Lamsogo Swrangchati Kokborok TV channel naitonai ani khani rangchakni mari kiching song norokno haino hai dipor jorao kha kaham bai lamsogo. Tamo hwnkhe norokno ang kubui mangpili phunuknani phaikha, phiyaba bo thai sokphaikha Circle House eba khe ba VIP road khopani tabuk tei bukhuk. Nugwi mankha na yango je TSF ni bwkhaktwi andolon eba khe protest khlaimani achuk laiwi je lahar kinaro khopani tabuk tei bukhuk. Nugwi mankha na full yango full reserve kaisa TSF ni bwkhaktwi, tai yang rogo kwbangma kaisa kaisa rwng swrwngnai student, rwng swrwngnai jwk sikla sikli rok oro khopani tabuk tei bukhuk. Phaidi hinkhe borok bai kisa se kok salainai. TSF ni GS Hamlu Jamatia bo bai kisa kok phunuknai tini ni o demand, je ni protest o demand no kisa twi. Sir, nono lamsogo chini habanok ni bwkhaktwi. Acha, norokni naharmung tamo tini je rally o protest khlaimani? Chini clear message and appeal tongnai government no ST backlog post daitino swpwnggang kwdwngma sal rogwi o je ST backlog post swpwngjakya. TSF tini chini movement chengjakha ST backlog no twiwi. So ang appeal khainai chini youths tei organization rokno chini loge rok phaigani wngwi. Chwng youths ni bagwi si oro chini fight, oro chini bagwi ya, chini unemployed rokno chakri rogo bai si chini fight omo. So ang borokno koinai, borok bo o movement o join khaikha hwnkhe definitely government ma khwnanai. And TSF chwng peacefully oro protest khai tongo. So there are many ways TSF chwng chini movement no chwng hide khai mano. Boni bagwi ang government no appeal khainai, chwng peaceful wng sani chini o demand no khwnanani bagwi. Acha, je state o lai busuk jora tei ST, SC backlog tongjak tabuk nokni calculate busuk rok tong? Naidi, kaisa department o simi ya. There are thousands of backlog posts. Chini youths kwbangma chakri sarok hwnkhe kwbangma jaga o no maximum manai. Omo hai numbers tongo. But 2018 o bo borok promise khaikha je miss call rogwi no chakri manai hwnwi. Chwng nukliya ST backlog se borok swpwng maya kho. So government of Tripura borok ma buchinai. Jephru youths rok peacefully protest khai tongo, borok khwnaga wngthwng. Chwng Delhi o bo protest nugwi tongo. So ang government of Tripura no koinai, borok o demand no daiti daiti khwnaga wngthwng. And youths rok bo nokhagwi chwng large number of protest khainai. Definitely government of Tripura bound wngnai o demand no rogani. Belai hambai tai kok songya jotono jora komba. Bwskang phai manjak phiya ba ta phiya ba TSF ni Vice President borom gwnang John Debbarma bo bai kisa chini habanokni bwkhaktwi bo bai kisa kok salainai jora o rangchakni jora o kisa malaimani bagwi. Sir, nono dipor jora o kisa lamsogo chini habanokni bwkhaktwi. Belai belai hambai, Swrangchati no. Acha sir, bomo hai uansuk tong norok tak tini ni je protest norok no malkhung bai rok, auto malkhung rok bai rally khai bo phaimano kapya ba tabuk o Circle House eba khe VIP road o bwskango achuk laiye je o satung no hiyawi, nokni demand tamno twiwi tini protest khlaijak kha bomo hai? Chini tini je main naharmung demand wngkha kainwi, amo wngkha kaisa khe jara Tiprasa rokni chakri tongmani khatijak ST, SC backlog vacancy tongmani amono fill up khlaina wngthung, special recruitment drive khainai. Tei kaisa khe Kokborok textbook no Roman script bai print khai tongmani no chini tini ni sanmung, amo tini no chwng tini oro kuthum laijak TSF ni wngwi. Acha, bisi kolokma romwi norok to Kokborok Roman script twi tongo ba sanwi tongo, phiya ba tamni bagwi tabuksu jora phano Roman script bai nini question paper rogo mahai khe khlaijak bo mahai. Nadi chwng nukha je government no chwng bar bar sai tongo. Kintu borok tabukbo omono solution khlai kho. Mane chwng nukha je bongni willingness tabukbo kwrwi. Haini bagwi chwng bar bar andolon khlai tongo, chwng khlai thanai. Kintu khlaiman yagulo chwng ya khe chwng birat andolon kotor teibo wngnai. Acha, jehetu ST SC ni backlog je norok jehetu khai tongo, je tabuksu jora state o bomo hai bwswk jora tei non calculate idea noni naharjak? Nadi department. Jeta state government ni pura full department ni report chwng manya kho, RTI khlaijakno, hai phano je manmani ta jotei even 50% ni department ni report maya kho chwng. Hwnkhe tabuk chini prai 6000 ni upor ST rokni chakri simi tongo, amo chwng tin san report sokpaijak. Kintu joto department ni nakha khe, goni nakha khe, mankha khe near about 15,000 chakri tongwi mano state government no, suru Tiprasa rokni bagwi simi. Acha. Jehetu chakri to chwng sanlaikha, but nini Kokborok Roman script no chwng romwi no je joto subject rogo chwng khlainani bagwi, but tini bubagra khor aguli rail station rogo tabuk anchor rok khlaijak Kokborok bai saklaijak, phiyaba abono tini tamo sanai nini? Nadi, abo chini knowledge o aswk kwrwi ba, tani hwnkhe chwng agi rogo thangphuru rogo ang khwnao je Kokborok bai samani railway station aguli o khwnao. Ang niji se khwnakha. Ang bo khwnakha, ang bo thang khwnabo. Kintu tabuk chini thani khobor kwrwi abo, tabuk nwng sakha ba chwng sai mankha je railway station rogo Kokborok bai sajak ya, airport rogo. Hwnkhe airport o to chwng sajak, chwng chithi rwnai, aboni twibo memorandum koinai, chwng malainai borok bai je Kokborok bai saklai nang chwng rinai. Jehetu Kokborok to riya hinse soyong montri okra Professor Doctor Manik Saha saklaijak, phiyaba norokni uansukmung bomo hai ridi rijakna je o sanmungni bisingtwi norokno? Nadi Manik Saha bo, Manik Saha o kokni nok thangya, bini odhikar kwrwi kok sanani, chwng sanai, chwng manai mannai. Karon o Kokborokno Roman khe sinai siya chwngse, chwngse nok thang, chwngno khlainai. Manik Saha nok thangya. Very clear, Manik Saha bo owner ya, he is not the owner of our language. Srai srai. Baksa to borok kha meeting tongkha, jehetu Delhi government bai bo je Kokborok Roman script no accord khlaijak bubagra yak twi, phiyaba soyong bo se sai tongkha, kini nini phirong ta. Nadi omo Delhi bai kuno lenden kwrwi, tamni bagwi hwnkha khe, omo wngkha state government ni subject. Omo Delhi bai kuno bini, Delhi bai kuno relation kwrwi, state government ni matter se. Hambai sir, tei chwngbai kisa hambai. Hai ani bwskang tongwi tongkha, norok nugwi mankha na chini je TSF ni borom gwnang Monish Debbarma, phiyaba tini ni je o protest je khlaijakmani boni TSF ni bwkhaktwi borok bai kisa kok salainai, tamno twiwi bo demand no twiwi borok je tini protest khaikha, phiyaba nono dipor jora kisa lamso chini Swrangchati habanokni bwkhaktwi. Belai hambai Swrangchati no je omo hai jorao logi rima bagwi. Acha, o jorao je rangchakni jorao nwng chwng bai kwrwngmani bagwi nono belai hambai. But tini ni nokni sanmung tamno twi tini je Lahat VIP road eba khe Circle House o norok achugwi protest khlaina nang? Naidi, chwng TSF to Tripura hao tini puila ya choba khainani, khaimani. TSF jephuru Tripura hao achaikha, aphuru simi TSF choba khaina hwnwi no achaio. Tripura ha dophani bagwi choba khaina bagwi. Chwng TSF rok kaisa RTI khaimani state government no ST SC backlog post no twiwi. Chwng RTI ni report manmani pore chwng belai uanajak. Tamni khe amswk number jeng RTI khai chwng mankha, ST SC backlog post khali tongmani chwng belai uanajak. Tamni khe chini sikla rok chwng saimano, chini sikla sikla rok phatar hasteo thangwi kwbangma hotel, restaurant rogo thangwi borok samung khlai ma tongmani. Tini job crisis ni bagwi. Tini amoni bagwi chwng state government kaisa appeal khaina muchungo. Jehetu ST SC backlog post aswk kwbangma khali tongkho ba, dati dati special recruitment process ni madhyome dati dati khe recruitment khlaiwi chini sikla sikli rokno opportunity rina wngthun. Tamni himale chwng saimano Tripura rajyo o chini mukhyamantri ni kaisa slogan tongo, Shrestho Tripura swnamnani. Shrestho Tripura jephuru wngnai, jephuru chwng sikla sikli rokno chwng opportunity rinai. Je dino sikla sikli opportunity manai, bong jago jephuru administrative thanai, aphuru chwng Shrestho Tripura swnamwi mano. Omoni bagwi chwng state government no omono appeal khainai. dati dati khe special recruitment process ni madhyome o ST SC backlog post no fill up khaina nangthun. Tei chwng sai mano Tripura hao chwng TSF rok Roman script ni choba agini simi khai phai tongo. Tini bo chwng khai tongo, thinango khai thani je chwng maya sak. Chini sorkar ni thani chwng omo question tabok swngno bongno. Amswk choba khlaikha, tarpor sorkar siring Roman script ni choba chwng khaimani. Tini Tripura hao Roman script omo chini sentiment demand, student ni future ni demand omo. Aboni bagwi chwng sorkar no sana muchungo je Roman script no dai dai khe chalu khlainani Kokborok no, tei Kokborok ni question paper Roman script bai print khainani, tei textbook print khainani. Amoni bagwi chwng tini ni chini o andolon. Acha, jehetu Roman script ni kok phaikha, hai diba, borom gwnang. Je jora norok je Roman script ni kwbangma sal romani norok je Roman script no sanai tongo. Phiya ba tini je Bubagra khor agole je tini rail station, Badargani rail station o tabuk bo age kisisa jora kisa o Kokborok bai khe saklai jakha, phiya ba anchor khlaiwi tabuk le Kokborok bai kunu se anchor kwrwikha, abono twi le tamo sanai nini? Belai no hambai, tamni hinkhe chwng saimano, jephuru chwng thango ah jagao chwng Kokborok bai ah jagao announce khaima chwng khwnao. Phiya ba tabuk kwdang wngya abo ani thani information kwrwi kho, tamni kukti ang khwnao ang belai kha thwio, tamni hinkhe Tripura hao Kokborok language omo kunu second language ya. Tripura hao Kokborok language kaisa language no. Omo kunu second language, first language hinwi kwrwi. Kubuni bosong je baba bong language utilize khai tongo, chini Kokborok bamtwi kheno utilize khainani rights odhikar chini tongo. Amoni bagwi jodi omo hai tongkha chwng TSF bwskang salo chwng ah jaga visit khlainai, chwng khorang tisanai, proyojono chwng ah jagao dhorna aswkno chwng badhyo wngnai. Acha, belai hambai, je o rangchakni jorao kisa nwng chwngbo kwrwngmani hambai. Hai malaikha chwng chini borom gwnang chwng bai, o rangchakni jorao borok kisa swk de jora manna phiya ba borok bai kisa kok salainai. Borom gwnang nono, tai nini sinimung to ang saliya nwngno sachri. Ani sinimung Central Information Secretary Bikram Tripura. Acha. Chwng bo to Tripura, but ang bo Tripura, Tripura kok se salai sinai. Borom gwnang sakari, but nongni je tinini je protest khlaimani je kebo keba kwbangma jaga, mane onyo jaga rokni jemon Bishalgarh o jaga tani jemon Khumulwng rokni je gari bai malkhung bai emon khe phailaikha, kwbangma je rung swrwngnai bisingtwi sikla sikli, je nongni je protest khlaimani tamno twi bomo hai decision koita demand tong? Chini, tinini demand ba tinini je chini movement wngkha abono je kwbangma chini Tiprasa rokno jara number one o ST reservation obono follow khaijakya, jekhuno job lamani, jekhuno samung gono. Tabukni state government no ST reservation no follow khaiya khe bo samung khai tongkha, hwnkhe abono ST reservation follow khlaina bagwi. Hwnkhe aro kaisa chini tabuk chini Tiprasa rokno jara Christian tongnai bongno ST ni batil khaina wngthung ba batil khainai hinwi bo je koyekdin swkang chwng social media nukmani kaisa dol. Hwnkhe abono seleng gaino, hwnkhe aro chini demand tongo Roman script. Chwng every year no chwng Roman script no twi choba khai phaio. Age chini sakang je chini okra rok, TSF ni okra rok movement khai thangkha Roman script no salwi. Omo hai kheno tini chini movement o Roman script ni bo demand tongo. Hwnkhe every year no naidi admission tabuk college admission choloi tongo. Hwnkhe college o chini Kokborok tongo, Kokborok subject. Obo Kokborok college o chwng Roman script bai ma swio, university Roman script bai, PhD khai tongo Roman script bai, hwnkhe kintu exam phaikha hwnkhe Roman script bai swi rwjakya, Bengali script bai swi rwjago. Hwnkhe obo twi tongno demand no twino tini chini movement. Acha, bomo hai wansuk nwng je nongni je tinini lahar kore je asoklai je protest khaimani bai de ma thakjaknai hin chong tong nongni je TSF bakha je o nongni demand no twi. Movement to ma thakjakya, movement to naidi dal bidal system tongo. Hwnkhe obo hai kheno chwng tinini chini movement iro peacefully achukgwi movement khaio, chwng 3ta jora time rwjak, chwng 3ta jora khaino chini movement no rw thanai, hwnkhe chini okra rok kok salaiwi, hwnkhe movement to chwng thwiplaiya, chwng khai thanai, chini demand maya sak chwng movement khai thanai, hwnkhe obono chini Tiprasa rok buji thai dorkar, chwng aswk year 1967 ni simi, 68 ni simi movement khai phaio chini Tiprasa rok, chini TSF rok chengwi. Hwnkhe tobo tabuk bo Roman script no rwjakya. Baksa baksa kwbangma tophungse je ondho bhokto rok. Tabuk je ondho bhokto rok kwbangma kok sai tongo, kwbangma chwngno loge rwya. Baki Tiprasa rokni manthai no biya tongo. Just seat ni bagwi, rang puisa ni bagwi. Hwnkhe ang kwbangma bahai politician ni ondho bhokto rokno bo ang koinai. Nok bo jora kaisa nokni basa bwtwi bai swngjakha hwnkhe. Baba jora kaisa nwng ba ma nwng jora kaisa nwng je jora go. Nini yago power tong bo nwng tani bagwi Roman script bai biya. Tini nwngni bagwi ang obo hai khe dukhu mankha, chini Kokborok no chwng Roman script ma swiya. Tini swngna khe ta job rwnai bong basa bwtwino. Ang on bagwi bono request khaio, nokbo chini Tiprasa no khorang tisa di, je ST reservation rok follow khai diya tongmani, oborok no kok tisa di chini Roman script no. Jike bung rwna bagwi jehetu nok post power rok tongmani ba, nok obono kok saka hwnkhe chini Tiprasa no bagwi bari hamnai hinwi kha khai. Hambai nondo. Khapani khasiso rangchak mari kisingjak khwnai mankha borok gwnang chwng khuktwi. Borok thaisa thaisa khaiwi sawi khwnai nono buji thumwi hapang japhai buchung. Chwng lahar kasana nango, je man thangna man khe lahar kasana nango. Lahar kasiya khe chwng chini man maya. Tamo Roman script, tamo twi, tamo chwng khe, nini tamo lama. Bebakno chwng lama kasawi phunukhe protest khlai phunukhe je oboni chwng tamo bwthai mano. Tamo hai tini borokni je Roman script kwbangma ST, SC backlog no twiwi, Tiprasa rokni reserve je chakri no twiwi kwbangma issue no twiwi tini borok mai khe tini haste je Kokborok Roman script 1968 ni simi borok salai phanmani tabok 2026 tabok bo lai rijak. Omo hai je sanmung nungo, abo sitara borok sa omo hai. Omo nukha tini sansani kok ya, eba. O circle house eba keba, o VIP ro, omo hai khe bosor brum brum, mas brum brum salaijak, je sakni manthai je kwbangma rijak tongmani obo salai tongo. Omo hai kheno norokno phunuknai, Swrangchati abono ni bwkhaktwi sal brum brum no norok chaya khe nai tongwi Swrangchati Kokborok TV channel no. Puila no khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti ler yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayuk mayuk kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo, chini Mohana Mediclinic o phaiwi, dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai.